بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة المستمعون الكرام، نحن الآن في باب الإنفاق مما يحب ومن الجيد. وسبق أن عقد المصنف رحمه الله تعالى أبوابا في النفقة وفضلها، ونوع في الأبواب في ذلك. وفي هذه الترجمة بين رحمه الله تعالى أن المنفق ينفق مما يحب ومن الجيد من الطعام، ولا يبحث عن الرديء ليخرجه تخلصا منه، وإنما يبحث عن الجيد، ويحب لإخوانه المحتاجين ما يحب لنفسه، يحب لإخوانه المحتاجين ما يحب لنفسه. فكما أنه لا يحب لنفسه الرديء، فكذلك ينبغي ألا يحب ذلكم لإخوانه المسلمين. وهذا فيه إشارة إلى طبع العبد، وأنه لا يرضى أن يأخذ الرديء بدلا عن الطيب، فإذا كان كذلك فكيف يرضى أن يعطي الرديء بدلا عن الطيب؟ وقد أورد رحمه الله تعالى في هذه الترجمة آيتين وحديثا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما الآية الأولى فهي قول الله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. والبر كلمة جامعة لأبواب الخير، جامعة لأبواب الخير وأمور الديانة. فلن ينال العبد البر أي هذه المكانة الرفيعة والمنزلة العلية حتى يكون منفقا مما يحب، حتى يكون منفقا مما يحب، أي يخرج من الطيب، من الأشياء التي يحبها، الأمور التي يستحسنها وتستطيبها نفسه، يخرجها في متصدقا بها منفقا لها في سبيل الله تبارك وتعالى، صدقة يرجو أن يجد ذخرها وأجرها يوم يلقى الله سبحانه وتعالى. وهذا من أمارات قوة إيمان العبد، قوله تعالى: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، فيه أن من أمارات صدق الإيمان، إيمان العبد وبلوغه المبلغ الحسن في طاعة الله سبحانه وتعالى، أنه ينفق مما يحب، أنه ينفق مما يحب. وقد قيل إن الصدقة سميت صدقة لدلالتها على صدق الإيمان، لدلالتها على صدق الإيمان. ثم أورد رحمه الله تعالى الآية الثانية، وهي قول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون. وهذا فيه النفقة والصدقة والزكاة أيضا في جانبين: جانب الكسب، وهذا يتعلق بعروض التجارة، والجانب الآخر مما أخرجنا لكم من الأرض، مما أخرجنا لكم من الأرض، وهذه تتعلق بزكاة الزروع والثمار. وأن العبد ينبغي له ألا يتيمم الخبيث من ذلك فينفقه، بل يتحرى الطيب النافع الجيد فيخرجه بنفس طيبة، فتزكو نفسه بذلك ويزكو ماله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan karunia yang Allah limpahkan kepada kita. Dan salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada suri teladan kita, junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarganya serta seluruh sahabat beliau tanpa terkecuali. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala,
Kita sekarang berada pada bab yang ke-37, yaitu bab al-infaq mimma yuhibbu wa minal jayyid, yaitu berinfak dari perkara-perkara yang kita sukai dan dari perkara-perkara yang baik. Telah lalu bahwasanya Al-Imam Nawawi rahimahullah membawakan beberapa bab tentang sedekah, tentang nafkah, dan juga Al-Imam Nawawi rahimahullah telah menjelaskan tentang keutamaan berinfak serta menjelaskan macam-macam infak. Dan pada bab ini, pada bab yang akan kita bahas kali ini, yaitu Al-Imam Nawawi rahimahullah menjelaskan tentang bahwasanya seorang yang berinfak hendaknya seyogyanya dia berinfak dari perkara-perkara yang baik. Ya, dari perkara-perkara yang dia sukai. Bukan dia berinfak dari barang-barang atau dia menginfakkan perkara-perkara yang dia tidak sukai, yang dia keluarkan dalam rangka untuk membersihkan rumahnya dari barang-barang yang buruk tersebut, ya. Bukan demikian, tetapi seorang hendaknya berinfak dari benda-benda yang dia sukai. Sebagaimana dia suka, ya, untuk dirinya benda-benda yang baik, barang-barang yang baik, demikian pula tentunya dia harusnya juga suka kepada menghendaki bagi saudara-saudaranya yang membutuhkan untuk diberikan kepada mereka perkara-perkara yang baik pula. Sebagaimana dia tidak suka kalau dia diberikan perkara yang buruk. Jika ada orang berinfak kepada dia, memberikan kepada dia benda yang buruk, benda yang sudah usang, ya, yang sudah tidak laku lagi, tentu demikian pula hendaknya dia juga tidak suka bagi saudara-saudaranya jika diberikan benda-benda yang buruk. Ya. Ini memberi isyarat kepada kita bahwasanya pada dasarnya seorang manusia, ya, seorang hamba tidak suka jika diberi barang-barang yang buruk. Ya, seorang tidak suka kalau dikasih hadiah atau diberi sedekah dengan barang yang buruk. Oleh karenanya jika engkau tidak suka hal itu diberikan kepada engkau, maka demikian pula janganlah kau memberikan barang yang buruk kepada saudara-saudaramu yang juga membutuhkan. Pada bab ini Al-Imam Nawawi rahimahullah membawakan 2 buah ayat dan sebuah hadis. Adapun ayat yang pertama yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Kalian tidak akan sampai pada derajat albir sampai kalian menginfakkan apa yang kalian sukai. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, albir, ya, kebaikan, merupakan suatu kata yang mencakup berbagai macam bentuk-bentuk kebaikan. Jadi albir yaitu sebuah kalimat atau kata yang sangat kompleks dan mencakup macam-macam kebaikan dan juga mencakup perkara-perkara keagamaan. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menjelaskan seorang hamba tidak akan sampai pada derajat yang tinggi ini, derajat albir, derajat yang mulia, sampai dia berinfak dari perkara yang dia sukai. Dia mengeluarkan, ya, untuk menginfakkan perkara-perkara yang baik, benda-benda yang baik, yang jiwanya menyukai benda-benda tersebut. Dia infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala sebagai sedekah. Dia berharap mendapatkan ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat kelak di mana dia akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan sifat ini mengeluarkan, ya, berinfak dengan perkara yang disukai oleh seorang hamba merupakan tanda kuatnya iman seorang hamba dan menunjukkan akan benarnya dan tulusnya iman seorang hamba. Kenapa? Karena dia telah mengeluarkan perkara, berinfak dengan perkara yang dia sukai. Oleh karenanya dikatakan kalimat sedekah, ya, ada yang mengatakan kalimat sedekah itu sendiri diambil dari kalimat sidq yang menunjukkan akan benarnya iman seorang hamba, yang menunjukkan akan sidq imanil abd, benarnya keimanan seorang hamba. Adapun ayat kedua yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun." Yang artinya, wahai orang-orang yang beriman, infakkanlah dari perkara-perkara yang baik yang kalian usahakan. Dan infakkanlah pula dari perkara-perkara yang kami keluarkan bagi kalian dari bumi. Dan janganlah kalian sengaja untuk memilih perkara-perkara yang buruk untuk kalian infakkan. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam ayat ini, ya, Allah Subhanahu wa taala mengisyaratkan tentang sedekah, ya, dan juga nafkah serta zakat. Ya, bahkan dalam ayat ini disebutkan zakat dari 2 sisi. Yang pertama dari sisi yang diusahakan oleh seorang hamba,
Ya, kata Allah Subhanahu wa taala, min thayyibati ma kasabatum, infakkanlah dari perkara-perkara yang baik yang kalian usahakan. Yang termasuk dalam hal ini adalah zakat perdagangan, zakat barang-barang perdagangan. Dan sisi yang kedua yaitu firman Allah Subhanahu wa taala, wa mimma akhrajna lakum minal ard, dan infakkanlah apa yang telah kami keluarkan bagi kalian dari bumi. Yang ini mengisyaratkan tentang zakat az-zuru', yaitu zakat yaitu hasil bumi, buah-buahan. Dan seorang hamba hendaknya tidaklah menginfakkan perkara yang buruk, ya, akan tapi dia berusaha mencari perkara yang baik yang bermanfaat, kemudian diinfakkan sebagai sedekah di jalan Allah Subhanahu wa taala.